Үтүө күн үөрүүтэ үксээтин, кэрэ күн кэскилэ кэҥээтин күндү көрөөччүлэр үүммүт үтүө сарсыарданан, саҥа күнүнэн, саҥа үтүө күн үүммүтүнэн сарсыарданан барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Төһө даҕаныттан тулабытыгар халлааммыт түүн устата ардаатар, ардаатын даҕаныттан биһиги көрөөччүлэрбитин кытары көрсөргө, кинилэргэ үтүө сонуну, кэрэ кэпсээннэри кэпсииргэ, бэлэх уунарга бэлэммит диэххэ сөп. Бүгүҥҥү биэрии устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин Петр Кулаковскай. Бүгүн от ыйын номнуо тохсус күнэ үүннэ. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар. Уһукта биэриэҕиҥ, сэргэхсийиэҕиҥ, сандалы остуол тула мустан олорооччуларга минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕаран туран бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы биэрибитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Оттон санатан ааһар буоллахха, Аммаҕа буолан ааспыт сэттис төгүлүн ытыллыбыт Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара үрдүк таһымнаахтык ыытылыннылар. Оттон бу күрэх хаамыытын кэтээн көрбүт биһиги спортсменнарбытыгар ыалдьыбыт көрөөччүлэрбит барытын көрбүт истибит буолуохтаахыт интернет ситимиттэн итиэннэ биһиги каналбытыттан бэйэҕит дойдугутугар, улуускутугар, оройуоҥҥутугар, оройуоҥҥут спортсменнарыгар ыалдьыбыт буолуохтааххыт. Оттон халлааммыт туруга бүгүн республикабытыгар хайдах буолуоҕай ону кэлэр күн-дьыл билгэтиттэн көрөн ааһыгын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 17 градус сылаас. Илин эҥэр температурабыт 12-15 градус буолуоҕа, соҕуруу сытар улуустарга 16-18 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температурабыт 18-19, Өлүөнэ алын тардыытынан 15-17, арҕаа улуустарга 13-15, Халыман Дигиир улуустарыгар 10 градус. Дьааҥыга бу сарсыарда температурабыт 9-12 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга температура 12 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда алта чааска температура 17 градус сылаас, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ аҕыс 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күүһүрэр кэмигэр аҕыс метрэҕэ диэри тыалырыаҕа. Уонна күнүскү температура 25 градуска тиийэ сылыйан сөп диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Биһиги оттон сарсыардааҥы биэрибитин, саҥа күн биэрибитин бүгүн Дьокуускай куорат сынньалаҥ дьон-сэргэ сэргэхсийэр пааркатыттан күнү көрсөбүт. Ол курдук бу саҥа бэрт ураты сирдэр баар буолаллар. Көрөр курдук мин тулам барта зонтигынан бүрүллэн турар. Туох даҕаны ардах төлө көппөт зонтиктара диэххэ сөп. Оттон Биһиги WhatsApp ситиммит нүөмэрин нөҥүө эмиэ илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиги киирбит иһитиннэриилэри ааҕан тиэрдиэхпит. 894 894 279 22 62 үгүстэргитигэр бу түлүпүөн нүөмэрэ баар буолуохтаах. Билигин бары түөнү баҕаран туран үтүө сонуннардаах биир идэлээхтэрбин кытары көрсүөҕүҥ. Сонуннар истэбит. Эфиргэ сонуннар студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Саха сирин аэропордарын саҥардар туһунан боппуруос Нерюнгрига Ил Дархан Айсен Николаев Россия транспорга министрэ Евгений Дитрих кыттыылаах сүбэ мунньахха турда. 2024 сылга диэри 16 хоту, ол иһигэр биир Магадаҥҥа, 15 Саха сиригэр баар аэропорду саҥардар сорук турар. Былырыын Тиксии, Саккырыыр уонна Чукурдаах аэропордарыгар саҥардар үлэ ыытыллыбыта. Быйыл Эдьигээҥҥэ, Өлүөхүмэҕэ уонна Нерюнгрига барыахтаах. Онуоха ордук далааһыннаах үлэ Нерюнгрига Нерюнгри аэропордугар былааннанар. Манна федеральнай бырагыраамма иитинэн көтөр-түһэр балаһа уонна инфраструктура саҥардыллыаҕа. Онуоха барыта 7 миллиард 385 миллион солкуобай суммалаах үлэ барыаҕа. Өлүөхүмэҕэ 2 миллиард 700 миллионтан тахса суммалаах. Эдьигээҥҥэ миллиард 170 миллион солкуобайдаах үлэни ыытыахтара. Үп барыта федеральнай бюджеттан киириэҕэ. Уус Алдаҥҥа Үөһээ Халымаҕа уонна Үөһээ Дьааҥы улууһугар сүөһү аһылыгын бэлэмнииргэ күчүмэҕэйдэр үөскээтилэр. Тустаах улуустарга өр кэмҥэ ардах түспэккэ туораахтаах култуура үүнүүтэ бытаарбыта бэлиэтэнэр. Маныаха күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн ардах ыйдааҕы нуормаҕа сөп түбэһэр. Ардах киин, соҕуруу уонна сорох арҕаа улуустарга нуорманы куоһарар, онтон хоту уонна соҕуруу улуустарга улаханнык түспэт. Маны таһынан республика алта улууһугар аһыҥа элбээбитэ бэлиэтэнэр. Дойду премьер-министрэ Дмитрий Медведев быйыл уонна эһиил бүтүн Россия үрдүнэн диспансеризация ыытар туһунан уураах таһаарда. Бу туһунан өссө муус устар ый бүтүүтэ биллибитэ. Бу уураах олоххо киирдэҕинэ дойду бары олохтооҕо доруобуйаларын туругун үс сылга биирдэ буолбакка, сыллата бэрэбиэркэлэнэр буолуохтара. От ыйын тохсус күнүттэн 19 күнүгэр диэри Дьокуускай телебашнятыгар аналогынан биэрэр оборудованиены араарыахтара. Итинэн сибээстээн бастакы уонна иккис мультиплекстар биэриилэрин техническэй сириэстибэлэрин Радио России уонна Маяк радио ханаалларын былааны таһынан араарыы күүтүллэр. Биэриилэр үлэ күнүгэр сарсыарда уонтан киэһэ 5 чааска диэри тохтуохтара. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка орто анал үөрэҕи бүтэрбит уонна эбии тургутууну ааһыахтаах дьонтон дөкүмүөнү тутуу от ыйын онус күнүгэр түмүктэнэр. Институт киин тутар хамыыһыйата иһитиннэрбитинэн быйыл бюджет миэстэтигэр бастакы кууруска бакалавриат уонна специалитет күнүскү бырагырааматыгар 2062 миэстэҕэ, кэтэхтэн үөрэххэ 326 миэстэҕэ ылыахтара. Онтон төлөбүрдээх үөрэххэ чэпчэтии араас тиһигэ туһаныллар. Стипендияны бюджет суотугар үөрэнэр устудьуоннар ылаллар. Үрдээбит стипендия үөрэххэ, наукаҕа, спортка, айар, общественнай үлэҕэ ситиһии иһин ананар. Чэпчэтиинэн туһанар арыҥаҕа киирэр устудьуоннар судаарыстыбаннай социальнай стипендияны уонна даатын төлөбүрү ылаллар. Дьиэ кэргэн күнүгэр Саха сирин сүүс ыалыгар таптал уонна бэриниилээх буолуу бэлиэтин туттардылар. Хас да уонунан сыл бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри киин куорат Орджоникидзе болуоссатыгар чиэстээтилэр. Маннык бэлиэни Горнай маҕараһыттан сылдьар түөрт оҕолоох Даниловтар дьиэ кэргэн эмиэ ыллылар. Кинилэр быйыл бииргэ олорбуттара номнуо 49 сылын туолла. Уһун кэмҥэ бииргэ олоруу кистэлэҥэ эйэ уонна убаастабыл диэн кэргэнниилэр этэллэр. Син почти биэс сыл бииргэ үчүгэй баҕатыгайлаахтык олордубут. Бу кэргэним спокойно үчүгэй баҕака түһэн абыраата. Биһи түөрт оҕону иитэн кэллибит, бары үчүгэй баҕайылар. Уҥа сэттэ иһиннээхпит, биир хос сиэн. Кистэлэҥэ диэн оттон бэйэ-бэйэни убаастабыл бу. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр үтүө сонуннарын, үтүө кэпсээннэрин иһин махтанабыт. Ити курдук күн устата биһиги биэрибитигэр, биһиги ханаалбытыгар эһиги республика сүрүн сонуннарын көрүөххүтүн сөп. Оттон бүгүн киин улуустарга итиэннэ Дьокуускай эҥэр ардаата. Онон бу ардах мээнэҕэ буолбатах. Окко күүскэ үлэҕэ киириэх иннинэ от өлгөмнүк үүнэригэр бэрт туһалаах буолар. Ол курдук икки сылга биирдэ ыытыллар ыанньыксыттар күрэхтэрэ быйыл номнуо сүүрбэ иккис төгүлүн бэрт ситиһиилээхтик ыытылынна. Күөх Ньурба сиригэр республика 13 улуһуттан уопсайа 72 ыанньыксыт күөн көрүстэ. Бу туһунан кэлэр устууттан көрөн ааһыаҕын. Күндээдэ хаһаайыстыба Кириэс сайылыгар 13 улуустан ыанньыксыттар уонна суот-учуот үлэһиттэрэ мустан сайылык барахсан биирдэ сэргэхсии түстэ. Быйыл Күндээдэ сопхуос төрүттэммитэ 35 сылын бэлиэтиир. Сопхуос үлэтин хамнаһын билигин Күндээдэ хаһаайыстыба салҕыыр. Сарсыарда алта чаастан сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы ыанньыксыттар күрэхтэрэ саҕаланна. Бастатан туран 72 ыанньыксыт ынаҕы аппаратынан ыырга күрэхтэстилэр. Сүөһү аппаратынан били технология быһыытынан аппаратынан электричество көмөтүнэн ыырга бу сүөһү синньин быччахайын эчэппэккэ кыратык тугу даҕаны доруобуйатыгар айгыраппакка тутуһан ыахтаахтар оччоҕуна үүт ынах сүөһү үүтэ инники өттүгэр сайдыахтаах уоннаттан маститтаабат иһин буолар. Ону тутуһунаран хатааннар бу Россия таһымыгар иккилии сылга биирдэ Россия таһымнаах ыанньыксыттар күрэхтэрэ буолар. Ол онно бэлэмнэнэммит биһиги ол күрэхтэһиинини бэйэбит республикабытыгар күрэхтэһии ыытабыт. Салгыы ынах ыыр аппарааты хомуйууга, ыһыыга уонна ынах сүөһүнү иитиигэ сыһыаннаах тургутуга аастылар. Быйылгы күрэххэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сыаналаах бириистэри туруоран, дьон кыайыыга дьулуура үрдүк. Долгутуулаах киһи ынах ыырыгар биһи күннэтэ үлэлии сылдьар үлэбит эрээри манна үлэлиирбитигэр биһиэхэ дьон көрөн турара атын ынах, атын эйгэ, атын аппарат буолан киһиэхэ долгуйар уонна а так үчүгэйдик ыатып дии саныыбын. Стартым быйыл 32 ылбын толлум. Горнайдар бирииһи ылыахпыт диэн эрэнэҕин да? Конечно, эрэллээхпит. Туоххара тиксэрбит буоллар. Ыанньыксыттар күрэхтэрин ытык ыалдьыттарынан үлэ геройа Михаил Готовцев уонна үлэ албан аат толору кавалера Владимир Михайлов буллулар. Кириэс сайылыкка министерство сайылыктааһын программатын чэрчитинэн саҥа титиик оборудование уонна үлэһиттэргэ анаан олорор дьиэлэр тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Сайылыкка оттон 5 дояркалаахпыт хэп биһиги ыанар ынахпыт бу сайылыкка 168 ынах онон 5 доярка үлэлиир биир бостуук үлэлиир онон барыларыгар дьиэлэ бу хаҥа дьиэ киирэрилэр бээлэри кэтэһэ дьаллар Ыанньыксыттар күрэхтэһэр кэмнэригэр суот-учуот үлэһиттэригэр семинар ыытылынна. Манна чэбдигирдии программа үлэтэ, бухгалтердар, экономистар отчуоттара, онтон да атын боппуруостар көрүлүннүлэр. Ынах сүөһүнү иитэр хаһаайыстыбаларга биэс сыл анараа өттүгэр чэбдигирдии программа киириэҕиттэн бары иккистээн тыын ыллыбыт диэн бэлиэтииллэр. Хамнаска дьэ туу улахан туу биэрдэ на олиэн хамнаспыт на үрдүк кырдьык олиэн эдэр ыччаттар на кэлэллэр. Он Кыра хамнастаах киһи отуттан отуттан бүөҥҥэ онно бүөн алтуон. Бу мунньахха министр хоббиячта Татьяна Матвеевна бу чэбдигдии программата уһаата диэбитин наһаа үөрэ иһиттим. Ото онно бэйэм ханаабын эттим, онно категориялаах эбит биир ынахтан үс тыһыынчаттан ордугу ыыр буоллаххына үрдүк категорияҕа барар эбиккин, онтон икки тыһыынчаттан икки аҥаар тыһыынчаттан ыыр буоллаххына стабильныйга барар эбиккин, онто үһүс диэн. Ыанньыксыттар тыҥааһыннаах киирсиилэрин түмүгэр кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Ньурба улууһун дьаһалтата туруорбут УАЗ фермер массыынатын Хаҥалас хамаандата ылла. Күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэриибитин салгыыбыт. Биһи бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппыт Аргыс кредит кредитнай кооператив сайдыыга директора Ольга Прокопьева кэллэ. Үтүө сарсыарна Ольга. Биһин оттон Ольганы кытары кэпсэтэр темабыт дьэ үгүс көрөөччүлэргэ, дьиэ кэргэттэргэ олус оруннаах уонна табыгастаах болар. Ол курдук дьиэ кэргэн бюджетыгар хайдах харчы ордорунабыт, хайдах уурабыт диэн. Дьэ бастакы сүбэлэр туохха хаталлар манна? Атын маннык диэхэ Хаччы диэн иһин тым вопрос буоллаҕа дии. Хайа баҕар ыал хаччытын ордоруна сатыыр, барыта тиийэр буолуон баҕарар. Онуоха буоллаҕына биһиги бу үлэбит чааһыгар нэһилиэнньэбит финансово грамотнай буоларыгар ситиһэбит ээ. Ол онно бу маннык тэттик күбэлэри туһанаммыт бу маннык планировщик оҥорбуппут. Бу иһигэр буоллаҕына бу бу түтүгэр дохуоппутун барытын көрөбүт. Ол аата кэргэн, ойох тугун дохуотун хамнаһын батын уһуттубут уонна эбии хантан кэлэр хаччыларын холобура билигин государство эдэр ыалларга өттүттэн ити пособие оннук маннык субсидия иһин бөҕөтө биэрэр. Ол барыта дохуокка киирсэр. Ол доходу барыта манна хуруйабыт. Ол кэнниттэн бу расход өттүгэр киирдэхпитинэ сүрүн расходтарга араарабыт. Ол курдук коммунальнай коммунальнай төлөбүрбүт, кредиппыт, телефоммут, интернеккэ тиийэ, бу телефон, мобильная связь тиийэ бартын бартын хуруйабыт сөп. Бу маны күнүнэн дуу ыйынан Бу манна ыйдааҕы. Ыйдааҕы. Онтон манна кэнтиэр күннээҕи бар. Бу манна була бу обед в кафе диэҥҥэ була холобура хас биирдии киһи эбиэтин илдьэ сылдьыбакка кафеҕа баран эбиэттиир. Оннук бизнес ланч. Бизнес ланч, перекус атыылаһар онтукайбыт эмиэ барыта бюджеппит орохсо сылдьар. Ол иһин туох баар хаччыбытын барытын суоттубут. Эмпитин, томпутун спортзалга сылдьар буоллахпытына, уход за собой буолата суунар һээкэйбит, креммут, оннукку маннык барыта киирэр. Киинэ театрыгар тиийэ бар, рестораннарбыт, клубтарбыт. Алименга тиийэ, рот взнос, арааһынай барыта киирэр. Проездпыт, автобуспут, Проездпыт, массыынабыт киэнэ, ремонмут, массыынабытын ремоннуур хаччыбыт кытары киирэр. Ону туран дьоннор маннык дииллэр биһиэхэ. Мин хаччым оттоҕуна биирдэ мунньунар буолуоҕум диэн ээ. Мунньунар чааска буоллаҕына киһи эмиэ росход курдук көрүөхтээх. Ол аата бу манна росходпутар эмиэ мунньар чааспын эмиэ киллэрэн кэбиһиэхтээхпин. Ыйын ахсын хастыы эрэ хаччыны уган иһэбин диэн манна бэйэбиттэн уган хаҕалаатахпына уже ыйын ахсын уурунар буолабын. Ол иһин мунньар хаччыбытын биһиги эмиэ росход курдук көрөммүт манна киллэрэн кэбиһэбит. Хэп. Ол кэнниттэн маны барыта суоттаан таһааран бараммыт, бу манна хуруйабыт. Итогпутугар хуруйабыт түмүккэ. Аха, бу манна итого бу дохуоппутун хуруйабыт, накоплениебытын хуруйабыт, итого доходы, итого расходы, непредвиденные расходы хайаан баҕар ханнык баар ыалга баар буолар. Эмискэ төрөөбүт күн, эмискэ элбээн хаалан сөп. Элбээн хаалан сөп, эмискэ ханнык эрэ оҕобут телефона дьэнэн сөп, игин онно эмиэ хаччыбытын уурунан иһэбит. Оччоҕуна була били чэпчэкитик ыарырҕаппаккабыт эрээр ылынар буоллахпыт дии. Онтон манна бу Күннээҕи расходпутугар бу манна дьэ перекустарбыт, бородууктаҕа сылдьарбыт. О, балай эмэ элбэх буолуохтаах. Балай эмэ элбэх буолар. Ол иһин былааны маннык суоттуурга мин ханнык баҕар ыалга сүбэлиэм этэ. Бу маннык былаан Бэйэлэрин оҥостоллор да? Бэйэлэрин оҥостуохтарын сөп эбэтэр биһиэхэ хурианнар биһи кинилэргэ биэриэхпитин сөп эбэтэр биһиэхэ офиска кэлэн ылыахтарын сөп. Ону тускутугар туһаныҥ диэммин ыҥырабын. Уонна Маннык планердаах буллаххытына эһиги дьиэ кэргэн уопсайынан биирдии да киһи холобура бэйэтин ороскуотун көрүнүөн сөп, онно көрүнэн арый туттунуон, уонна харчы эбиниэн сөп. Ото дьиэ кэргэҥҥэ уопсайынан тон харчыны ордорунар сүрүн ньыма уонна туохха Мин санаабар ити эппитим курдук бастаан хамнас уонна премия диэн баар дии. Ону биллэн турар хамнас хас хас харчы буолара биллэн турар. Премия буоллаҕына хас буолара пока биллибэт. Тоойдоххына хайдах үлэлээбиккиттэн, хайдах үлэлээбиккиттэн, хайдах былааҥҥы толорбуккуттан кэлэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу премия чааһын хайаан даҕаны кэлээтин кытары бу уурунар чааспар ууруохтаахпын диэмин уурунан иһиэхтээхпин. Оннук диэн мин бэйэм үлэлиэм этэ, тоойох мин бэйэм оннук ньыма туһанабын. Олох туһалыыр. Туһалыыр. Мунньунаҕын, кыдьыкты көрөҕүн уонна били хас хаччылаах буолбуккун билэ сылдьаҕын уонна туох били үлэм үлэм тугунан буолан мунньунарбар үчүгэй баай. Ото бу мунньуммут мунньунар хаччы буларбытын биһиги бу сыттыкпыт аныгар тутуохтаахпыт туу эбэтэр Оттон итиннэ буолаҕына маннык тиэн тиэмэтэ ханнык баҕар киһи бэйэтин бырааба хөп ханна мунньунара һыттык танна буолуон сөп ханнык эрэ били комод иһигэр олох тиийбэт муннукпар да буолуон сөп ханнык эрэ бааҥҥа да буолуон сөп Сбербаан онлайн да буолуон сөп бэйэтэ билэр Эп бу маны хайаан даҕаны биһиэхэ кэллинмин ыҥырбаппын. Тойхана хас биирдии киһи бэйэтэ куйдуур, бэйэтэ быһаарынар, уну араҥалаан көрөн баран, ырытан көрөн баран кэлэн мунньунан сөп эбэтэр били былыргылыы һыттык анна дуурахатын өп буллаачы. Оттон дьэ бу онтон Аргыс кредит кредитнай кооператив үлэтин туһунан кылгастык этэр эбит буоллахха. Аха, биһи буллаҕына билигин номнуо 9 офиска барбыт. Билигин буллаҕына эбии атын атын улуустарга арыйарбытын үөрэтэммит, ханна биһини кэтэһэллэрин көрдөөммүт, көрөммүт арыныахтаахпыт эмиэ. Бу бу сылга бу сыл бүтүөҕэр диэри арааһа өссө Саха сириттэн таска таххарбыт буолуо. Онон булаана били Россия дьонугар, Сахабыт сирин дьонугар туһалаах буолуохпутун наһаа баҕарабыт. Уонна оннук арынарбытын былааннанабыт. Олус туһалаах күндү көрөөччүлэр. Ити курдук Ольгалыын биһиги дьиэ кэргэн бүддьүөтүн, харчытын хайдах гына табыгастаахтык уурунар итиэннэ мунньар мунньарга аналлаах сүбэлэри көрдөрүүбүт. Өссө төгүл биһиги көрөөччүлэрбит көрдөрүөххэйин бу курдук планнар баар эбит. Планирование финансов диэн да? Это просто диир. Ата кыдьык маннык духуоккутун расхоккутун хуоттаан хаалаатаххытына кыдьык чэпчэки буолар, хутургу буолар онно бэйэҕит Токуйдааҥҥыт хаччыгытын экономиялыыр буолаҕыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна түмүккэ бэйэн көрөөччүлэргэ санаа. Оттон бүгүн ардах түспүт диэҥҥит баһаас да хомойумаҥ, тойдехан сайыҥҥы ардах быйаҥ ардаҕа, быйаҥ ардаҕыттан киһи ыраастанар, киһи байар, тайар, сайыҥҥы күҥҥүт, сайыҥҥы күннэргит туһалаах буолуннар. Олус үчүгэй. Ольга эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, үлэҕэр өссө даҕаны кэлэн ыалдьыттыыр буолар. Күндү көрөөччүлэр ити курдук тустаах сүбэлэрдээх биһиги биэрибитин кытары бииргэ буолуҥ. Оттон билигин көстөр сюжет туһунан кэпсиирэ буллаххына, станция юных натуралистов диэн айылҕаны кытта бигэ ыкса алтыһан оҕолору иитэр лааҕыр быйыл Таатта улууһугар сайыҥҥы оскуолатын үлэлэтэн саҕалаата. Бу туһунан биһиги Тааттатааҕы филиалбыт көрдөрөр. Эдэр натуралистар станциятын оҕолоро хас күн ахсын оҕуруот аһын тохтоло суох көрөн-истэн бүөбэйдэһэллэр. Быйыл оҕурсууттан саҕалаан дыняҕа, арбузка тиийэ олордубуттар. Биһиэхэ үүнэр оҕурсу, помидор, перец, арбуз, дыня, аны тыква. Бу петуния розовай. Кини ууну сөбүлүүр уонна күнү сөбүлүүр. Күн аайы Уу кутан истэхпитинэ улаатан улаатан иһэр сибэккитэ. Оҕолор аҥардас оҕуруот аһын, араас үүнээйилэри олордоллорун таһынан Сахабыт сирин айылҕатын үөрэтэн, сайыҥҥы уһун сынньалаҥ кэмигэр таах сыппакка, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥаталлар. Би үөрэттибит тыалары, мастары, үөннэри-көйүүрдэри уонна сибэккилэри. Тыаҕа саамай намыһах оттор үүнэллэр, онтон талахтар үүнэллэр, онтон хатыҥнар үүнэллэр, онтон тииттэр үүнэллэр. Биһи тааттураха балыктаабыппыт биир күстээх онно мундулары туппуппут, онно черепахаларга биэрбиппит. Мин бу куораттан кэллим, 21 школаттан. Манна лагерьга кэллим. Үөннэри, көрүүрдэри, мастары, сибэккилэри изучайдыыр. Быйыл саҥа аһыллыбыт сайыҥҥы оскуола сүрүн соругунан оҕолор чинчийэр үөрүйэхтэрин сайыннарыы буолар диэн эбии үөрэхтээһин педагога Анастасия Алексеева санаатын үллэһиннэ. Чинчийэн баҕалаах оҕолорго диэн анаан аһыллыбыта школабыт. Уон күннээх начальнай кылааска оҕо саамай интэриэһэ улаатар кэмэ диэн биһиги саныыбыт. Ол иһин буллаҕына оҕолор бу маннык тыаҕа таҕыстахтарына, илиилэринэн атахтарынан тутан-хабан көрдөхтөрүнэ оҕолорго интэриэһинэй. Оҕону кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт төрүт дойдутун айылҕатыгар сыһыардахха, кинини кытта ыкса алтыһыннардахха, үүнэн тахсан эрэр көлүөнэбит кэскиллээх буолуоҕа. Афанасий Ануфриев, Вера Матвеева, Парасковья Татаринова, Саҥа күн Таатта. Саҥа күн биэрии Саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыта салҕанар. Ол курдук билигин чэпчэтии чааһыгар сүрүн уларыйыылар киирдилэр. Бу туһунан билиэн баҕалаахтарга кэлэр сюжет наадалаах буолуоҕа. Дьэ, ол өҥөлөрү төлүүргүтэ ырҕатар буолаххытына, бу биһи тэрилтэбит агентство субсидий диэн кыра дохуоттаах дьоннорго эмиэ социальнай көмө оҥорор. Киинтэн ититиигэ, уунан хааччыныыга, уокка, чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннорго оттук маска уу таһыытыгар субсидия биэрэбит. Сүрүн ирдэбиллэрэ буолар, бу субсидиялар киһи бэйэтэ бас билэр дьиэлээх буолуохтаах, ол дьиэтигэр пропискалаах буолуохтаах, коммунальнай өҥөҕө иэһэ суох буолуохтаах, иэстээх буоллаҕына ол иэстээх тэрилтэлэрин кытта договор реструктуризация үтүөстэҕинэ эмиэ биһиэхэ заявление биэриэн сөп буолар. Аан бастаан дохуоккутун ааҕынан көрүөххүтүн син, биһилигин биһи республикатыгар ыал биир ыйга аахсар дохода 15 бырыһыантан үөһэ коммунальнай өҥөҕө барыа суохтаах. Ол 15 бырыһыантан элбэҕи төлүүр буоллаҕына, бу субсидия ылыан сөп. Ыал дохода 5 тыһыынча буолаҕа, онтон 15 бырыһыан эһэттэн аҥаар тыһыынчаттан элбэҕи бу коммунальнай өҥөҕө төлүүр буоллаҕына, субсидия хапсар. Дэнэр докумуоннара буоллаҕына, биһи икки көрүҥҥэ араарабыт. Бастакы көрүҥэ киһиэхэ бэйэтигэр бас билэр докумуоннара, ол курдук пааспара, свидетельство, оҕолор кииннэрэ, бааҥҥа лицевой счета, хамнаһын справката, Уонна иккис көрүҥэ буоллаҕына туох атын тэрилтэлэргэ баар докумуоннар. Ол курдук пенсионнайтан справка, соцзащитаттан пособиелара, льготалара, Росреестртан дьиэ докумуона. Ол иккис көрүҥ докумуоннарын биһиги интернет нөҥүө ол дьонтон ирдээбэххэ кинилэртэн ол тэрилтэлэртэн бэйэбит көрдөөн ылабыт. Ол эбэтэр ол докумуоннары киһи аҕалымыан син. Субсидиябыт була биһиэхэ алта ыйга бэриллэр. Холобур ый бастакы 15 күнүгэр дылы биэрдэҕинэ ол ыйтан ааҕыллар. 16-тан ый бүтүөр докумуону биэрдэҕинэ аныска ыйтан субсидия ааҕыллар. Алта ыйынан тохто киниэхэ уларыйбатаҕына эмиэ докумуонун аҕалан хос аахтарыан сөп буолар. Субсидия кээмэйэ ыал аайы атын-атын, биир кэм буолбатах. Ол кээмэйэ буллаҕына кини ханнык коммунальнай төлүүрүттэн ирдэбиллээх дьиэтин тугуттан, иэниттэн, төһө дохуот ыларыттан, онтон бартан тутулуктаах. Докумуоннарын буллаҕына биһиэхэ бу Куоракка түөрт пункт бар тутар. Сүрүн офисыт буолар бу Курашова 1 дроп 1 бар. Уонна өссө үс пунга бар. Хас улуус аайы хас район кииннэригэр эмиэ бааллар. Ол онно кэлэн туттаран син. Өссө МФС тэрилтэлэригэр туттаран син. Билигин эмиэ хас район аайы бааллар. Онно үчүгэй диэн кини эрдэттэн предварительно запистанан эмиэ ол ыйыллыбыт бириэмэтигэр кэлэн туттаран син. Уонна үһүс көрүҥэ буоллаҕына билигин бу интернет компьютер үйэтигэр государственный портал муниципальный государственный услуг е Якутия диэн ол порталынан бэйтэн дьиэтиттэн олорон эбэтэр үлэттэн олорон үлэ бириэмэтин тутуспакка эмиэ онон ыытыан син. Билигин саҥа күн биэрибитигэр саҥа клип, саҥа ырыа истиэхпит Байанай бөлөх репертуардарыттан Сурук диэн ааттаах ырыаҕа Надина Эльпис саҥа клибын көрөн аһыахайыҥ. Сайыналаах Уйбааны 30 сыл анараа Сайыналаах Уйбаан 30 сыл анараа төр көрсөн баран бу тапталларын уоттарын 30 сылы быһа илдьэ сылдьан Ытык мааны улахан дьэ киһи сөбүлүү көрөр, таптыы көрөр ыала буолан олороллор. Сайына Иван элбэх баа оҕолордоохтор, элбэх баа сиэннэрдээхтэр. Тоҕус оҕолоохтор, аҕыс сиэннээхтэр. Эссе тапталларын үйэлэрин тухары дьахтара. Дьэрэ күндү доҕоттор, бүгүн биһиги юбилярбытын Иваны эҕэрдэлии тиийэн кэллэ. Кини саамай-саамай сөбүлүүр ырыаһытта Сахабыт эстрадатын сулуһа Надина Эльпис! Дохсуну тыспыттыаха. Әнгәрем сөнгін альбомтан хостубу Әнестен сұрықкын хатыланағабын Аспыт кәркімнәргин, архай мечәргин Доғарым хатылан көрөбүн Аспыты санатар, сүрәгы татар, Доғарым сурук кунагар бар. Ол аспыт кәрәкәм сүрәх бәрің митер. Әнестін мишәрин альбом масын сытар. Аспыт кәрәкемнәргин, арылхай мишәргин, Доғарым хатылан көрөбүн. Аспыты санатар, сүрәгы татар, Доғарым сурук кунагар бар. Бүгүннү киэһэбит буруйдаахтарга сайыналаах Иваҥҥа туох баар үчүгэйи баҕаран тураммын. Бакаалбытын көтөҕөххөйүн. Сүһүөхпүтүгэр туран эрэ! Ура!